Chacun vivait dans son coin. Et puis quelque chose est arrivé. Nous étions ensemble. Je suis moi, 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 Mais qui je suis moi? Moi? Non, moi! La claire fontaine sonne, la lampe communie, j'ai trouvé le si belle que je m'y suis bénie. Il y a longtemps que je t'aime, jamais je ne t'oublierai. Quand je suis seule, la tristesse m'envahit, je réfléchis. Je parle à tous ceux que je rencontre. Même s'il n'existe pas. Pas de cris dehors, pas de cris. Pas de rire dehors, pas de rire. Pas de musique dehors, pas de musique. Les émotions ont disparu, la beauté du monde n'a plus ému. Pourtant, il existait des millions de chacun, isolés dans leurs boîtes confortables empilées dans de vastes rectangles de béton. Chacun vivait dans son coin. Chacun sa petite vie. Chacun ses petites certitudes. Chacun ses soins et ses petites manies. Chacun son petit pour soi. Chacun son compte à soi. Chacun son chacun sa chacune. Sans déborder. Sans jamais dépasser. Surtout pas. Non, non, pas question. Non, non, pas question. Non, non, pas question. Pas question. Non, non. Non. Habibi, Inch'Allah ya Rab, ما تحرمني منه. Chacun isolé dans son petit reflet. Chacun est resté dans son appartement. Plus de dessous, ni de dessus, mais dedans. Ouais. Chacun de son coin. Chacun ses occupations. Ses problèmes. Chacun est bien et jugé. Chacun s'efforçait de dresser des murs autour de soi. أنا بعد القلب ده والحب ده ليامي يا حبيب عمري وحياتي وعشق السنين. Chacune chez soi. Chacun pour soi. Chacun de son côté. Dans son sommeil. Recroquevillé dans son coin, sans jamais prendre de nouvelles de son voisin. ده هو ده اللي ده في أوقاتي وهو ده اللي عمره حياتي أنا كل ليه. Bref, chacun vivait dans son coin. Et des coins, Il y en avait plein. Imakunde famake denke igana kaside famade. Des carrés, des ronds, Des creusets. des beaux profonds. La règle était de ne pas se parler. Non. Pas écouter les uns des autres. Non. Passer, marcher dessus. Non. L'écho risquait de se toucher. Non, et c'était très dangereux. Chacun s'efforçait de dresser des murs autour de soi, de dessiner des frontières. Danger de mort. D'efface, de dépasser cette ligne. Sinon, tant pis pour vous. ok. Tant pis pour vous. Ok. Tant pis pour vous. Ok. Tant pis pour vous. Imakunde famake denke.
Si on devait incarner la solitude par un animal, il y a une expression qu'on utilise parfois dans la langue française, seul comme un chien. Oh. C'est fort, hein, ça. À quoi vous penseriez comme animal? Un ours, le sanglier, solitaire. Ah oui, loup solitaire. Ah oui, ça, parce qu'il vit en meute. Le ver solitaire. Le ver solitaire. Ah voilà. Et de l'homme. Alors je vais noter seul comme un homme parce qu'on fait partie du règne animal. Donc je mets quand même seul comme un homme. Seul comme un chien, un sanglier, un ours, une girafe, un ver solitaire, un fenec. Seul comme Baptiste, seul comme un homme. Il faudrait qu'on invente une expression, un idiome de la langue française, mais en mettant un objet. Je sais pas, seul comme un fer à repasser, par exemple. Seul comme un monocle, seul comme une serpillière, seul comme une vieille chaussette. Il m'en faut 4 ou 5 là quand même. Hein. Pour manger un œuf. Ouais, parce qu'on en met qu'un. On en met qu'un souvent. Seul comme un. Alors, coquetier. Oui. Comme un coquetier. Je suis seul comme un monde, comme une serpillière. Une vieille chaussette comme un balai, une pelle, un coquetier. Seul comme le monde. Seul comme un vieux chien. Alors là, voilà. Je suis seul comme une morne plaine, comme le feu, comme un clair de lune. Un soleil, un astéroïde, une cascade. Seul comme le désert. Seul comme une île. Chacun dans son sommeil. C'est une jolie phrase. La nuit, chacun vit de son côté, chacun dans son sommeil. Il est grand ce coin, il est petit. Ah non, je me mettrais dans un coin où quand même j'ai de la vision. Il est sombre. Là, voilà, ça c'est un mot. Pour quand même me sentir moins seul. Quoi? Une aurore boréale. Une aurore boréale. Abandonné. Abandonné. Donc le coin, il est abandonné. Et à l'école, j'avais le bonnet d'âne. Oui, mais ça répond pas à la question. Bah, c'est un coin. C'est aller au coin. Oui, ça... Aller au coin avec un bonnet d'âne, alors. Et dans ma solitude, j'entends une musique qui sort de tout au fond de mon coin. Un bruit de courant d'air. Qu'est-ce qu'on entend d'autre? On se l'imagine. Faites-le pour vous, ce travail-là. Une porte qui grince et qui craque, qui claque. C'est ça, qui grince et qui claque. Quoi d'autre? Vous savez, le silence aussi, hein, on l'entend des fois. L'orage. Et la pluie frappant les vitres, le bruit d'une grosse cylindrée. C'est bien dit, c'est beau. Ah, oui, quand on arrive à commencer à s'approcher d'un texte. Dans mon coin, ça sent la mort, la poussière et l'humidité. Ça sent l'orage et l'angoisse. Parfois l'immortalité. Mais d'autres fois, ça ne sent plus rien dans mon coin. On a oublié Je sens le sapin. Je sens le sapin. Mais bien sûr. Ça sent la mort, le sapin, la poussière et l'humidité. Ça sent l'orage et l'angoisse, parfois l'immortalité. Mais d'autres fois, ça ne sent plus rien dans mon coin. Moi, je vis dans mon coin. C'est un coin abandonné, c'est une aurore boréale. Il y fait son pourtant. Je me tiens derrière la porte. Le mien fut un pot creusé dans la terre du printemps. Mes seuls compagnons furent les oiseaux. Ma solitude fut un art. Ma seule passion fut l'azur. Et la nuit,
J'ai parlé à la lune. Je flottais vaporeux, cotonneux, dans une ambiance grise, haineux, qui me maintenait à distance raisonnable de mes congénères. Ça sent la mort, le sapin, la poussière et l'humidité. Ça sent l'orage et l'angoisse et parfois l'immortalité. Mais d'autres fois, oui, parfois, ça ne sent plus rien dans mon coin. Plus rien, plus rien, plus rien, non, plus rien dans mon coin. Ça ne sent plus rien dans mon coin, oui, mon coin. Dans mon coin, ça ne sent plus rien. La nuit, je parlais à la lune. Moi, quand je suis seule. Mon corps est seul. Je me parle à moi-même. Je fais du vélo département. Je fais du vélo département. Je fais du vélo département. Je me cogne la tête contre les murs. Je joue à la poubelle. Et moi, je me bats contre les poissons. Vamos, meninos, demos as mãos. Chacun vivait dans son coin, tandis que les vannes au loin crachaient des chiffres morbides, s'invitant l'avarice sordide. Seul face à son écran. Ses angoisses sont frigidaires. Seul comme un lapin. Chacun mangeait seul, riait distinctement, n'aimait que soi. Chacun vivait dans son coin, bien aménagé, bien approvisionné. Bien à l'abri de la contagion. Para fazer a nossa terra, o jardim no meio do mar, a menina e uma flor. Vamos todos estudar para fazer a nossa terra. Un monde à l'envers, où on préférait marcher sur un tapis plutôt que dans la rue, parler à un objet plutôt qu'à ses semblables. Chacun n'avait personne. Un grand vide. Je suis là, toute seule. Je n'ose pas bouger. J'attends. Je ne sais pas quoi. J'attends. Et mon ventre fait des nœuds. Je me sens en dehors du monde. Chacun croyait remplir son coin. Chacun croyait remplir son coin. Son coin bien aménagé. Mais bien aussi approvisionné. Bien à l'abri du danger. Confortablement installé. Heureux d'être là en si bonne compagnie. Ils ont l'air si seuls, eux aussi.
Géants sans âge. Chacun dans leur coin. Chacun de leur côté. Et puis les autres, ils font quoi les autres? Comme tout le monde. Sauf certains. Toujours le même, mais les autres? Peuvent pas. Pourraient pas les autres. Parce qu'ils sont comme tout le monde. Et puis voilà. Nous sommes une espèce menacée et nous n'avons plus la main. Le corps est le miroir de son temps. À l'unisson, les villes, les campagnes, tout le pays s'est mis à ronfler. Les campagnes, Le jour un tout peu, le pays s'est la mis nuit à vide, ronfler. les Le campagnes, jour un À peu, l'unisson, le pays la s'est nuit mis à les ronfler. campagnes, À tout l'unisson, le pays s'est mis à les ronfler. La campagnes, nuit, la Le tout jour le un pays peu, s'est mis à la ronfler. nuit beaucoup. Le jour un peu, la nuit beaucoup. Rester enfermé, dormir, se réveiller. Rester enfermé, dormir, se réveiller. Rester enfermé, dormir, se réveiller. Certains couchés par terre ne respirent même plus, comme trépassés, sans plus de jus. Chacun pour soi, jusqu'à l'arrivée d'un nuage flou. Rester enfermé, dormir. Un jour, tout s'est éteint. Le disjoncteur du jour a sauté. Chacun dans son coin. Et après? En fait, on n'était pas chacun dans son coin, car il n'y avait pas de coin. On était bien en rond, bien tassés, sans bouger, dans ce qu'on pourrait appeler un genre de panier. On ne parlait pas non plus. On attendait. Vous avez pris racine ou quoi? Vous là, dans le premier coin, qu'est-ce que vous faites? Je parle à tous ceux que je rencontre, même s'ils n'existent pas. Oh, eh bien moi, j'attends sans bouger, surtout sans penser. Je rumine. Oui, je sais, c'est vache, mais j'ai peur de faire quelque chose. Alors j'ai pensé, dans un petit coin de ma tête, sans chercher bien loin, est-ce bien opportun? Entre ceux qui se perdaient dans des vies trop vides, à vouloir les remplir d'actes sans signification, et ceux qui ramaient à remplir un quotidien où tout manque, quel serait le lien? Chacun dans leur coin, respirant une fois sur deux, ils essayaient de ne pas désespérer. Chacun la vivait dans son coin, cette nuit inédite. Et puis, quelque chose est arrivé. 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 Et nous étions ensemble, curieusement. Silencieux en attente. Qu'est-ce qu'il y a là? Mais j'en ai marre. C'est n'importe quoi. Dans ma solitude, j'entends une musique qui sort de tout au fond de mon coin. Un bruit de courant d'air. Ouais. Une porte qui grince et qui claque. Ouais. Des voix
voiture au loin, tiens, tiens. L'orage et la pluie frappant les vitres. Des heures passées à chercher l'inconnu, à retourner ciel et terre, dans l'espoir de trouver la pièce manquante. Encore et encore. On se tient la main sans se toucher. Ah bon? On s'étreint sans même se frôler. Ah oui. Étrangement, nos bulles se rapprochent, ne sont plus tout à fait étanches. Je suis qui? Moi. Mais moi, c'est moi. Non, moi, c'est moi. Je suis moi aussi. Je suis. Nous suis. Nous suis. Nous suis. Nous suis. Comment ça? Vous comprenez? Ah, nous suis. Nous? D'où venait-il ce mot? D'un souvenir ancien presque effacé? Venait-il d'un discours, d'un ordre, d'une simple addition? Une rencontre, peut-être? Un nouveau possible? Nous. Ce mot venait du futur. Je ne le savais pas encore, je ne savais pas qu'on pouvait avoir des souvenirs du futur. Comment ne pas y croire alors? S'imaginer à nouveau réunis. Rien n'est impossible. Prends ton envol et ose. Ose partir. Est, ouest, nord ou sud, qu'importe. Et voilà que surgit... quelque chose d'inédit. Quelque chose de grave. Quelque chose de trouble. Quelque chose d'indéfinissable. Quelque chose de planétaire. Quelque chose de vrai. Quelque chose d'humain. Je l'avais tellement espéré. Un alter ego, un compagnon à ma taille, un complice de chatouilles et de rêves, un arc-en-ciel dans ma vie. C'est venu tout doucement, comme le jour après la nuit. Elle avait duré tant d'années que le jour mit du temps à se lever dans nos esprits. Attendre que la voie soit libre, tout comme le plaisir rebelle de désobéir, mettre un pas en avant, franchir la ligne et risquer la surprise, bonne ou mauvaise. Se préparer à de nouveaux possibles. On ne peut pas vivre chaque jour comme si l'on allait mourir. Nos cœurs n'y résisteraient pas. Puis, tout d'un coup, brusquement, est arrivé ce grand chambardement. On a su que plus rien ne serait comme avant. Au royaume des cancres rassemblés. Après le vent. Après le vent. Un arc-en-ciel. Un arc-en-ciel. Un coin de ciel redevenu bleu. Un
ouragan si fort que tout est par terre? Non! Ou bien seulement un chant d'oiseaux, là où ils avaient disparu. Oui! L'envie soudaine de faire un tour sur soi-même. Comme ça, pour rien. Ne pas rester immobile face au désastre. Les fenêtres s'ouvrirent, permettant aux doux rayons de s'infiltrer dans les corps qui frémirent sans aucune objection. Un pas dehors, pour découvrir l'autre, celui-là qui me fait tant sourire, puis deux, puis trois, et nous voilà. C'est alors que je vis, dans le paysage qui s'offrait à mes yeux, 12 portails ouverts sur des mondes. Soudain, ce fut le déluge. Le déluge. Soudain, un tsunami de poissons. Soudain. Soudain, l'endroit là où je me trouvais fondit. Soudain. Et mon esprit s'envola comme une étoile filante. Une étoile filante. Soudain. Soudain, une déesse de la mort. De la mort. Soudain. Surgit dans son habit de lave. Soudain. Une souris verte, tu courais dans l'herbe. Je l'attrape par la queue, je la montre à ces messieurs. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile. Trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. Soudain. Un portail apparut. Il s'ouvrit et m'emporta. Fini en lumière. Oui, sur un rayon de lumière. Et puis, doucement, le miracle s'est glissé dans ce climat de colère et d'anxiété. Tout a basculé. J'ai chaviré au point de couler, au point d'être avalé par cette féroce vague. Alors, je n'étais plus seule. J'étais multiple. J'étais devenue un morceau de moi, de toi, de lui, un morceau de l'humanité. De toi, de lui, un morceau de l'humanité. J'étais devenu un morceau de moi, de toi. J'étais devenu un morceau de moi. Alors je n'étais un morceau de l'humanité. J'étais multiple. Un morceau de l'humanité. J'étais devenu un morceau de moi, de toi, de lui, un morceau de l'humanité. Seule dans ma douche, j'ai monté le volume de ma sono interne pour chanter aux mouettes toute ma foi. J'en ai fait des pâtés, des caisses, et à piailler et mitrailler sec. M'en fous. Enfin, de meilleurs lendemains. Mais je m'inquiète et m'interroge sur ces lendemains. Chanteront-ils? Et puis soudain, un tressaillement dans la musique humaine. Un faux pas dans la valse morbide. Il sembla que celle-ci vacilla pour laisser place à un silence sépulcral. Puis une mélodie de vie. Notre chant étouffé retrouvant ses esprits. Une capacité d'inspirer que l'on croyait éteinte. Alors, le ciel nous est tombé sur la tête, en une seconde, derrière les murs, devant, partout. Ça, ce n'était pas prévu. Je sortis de chez moi en courant et à peine arrivé au seuil de ma maison, je fus éblouie par un bouquet de feux aux multiples couleurs. Un parfum de fleurs et de parents traversait l'air ambiant. Des arbres avaient poussé à la place des villes. Enfin, nous allions respirer. Ça fait du bien. La paix s'est installée. On ne s'engueulait plus pour rien. Bah oui. Pas vrai, chérie? Allô, t'es où? À chaque événement inattendu, abrupt et douloureux, un phénomène incroyable se produit. On se rassemble. Des êtres de lumière se posèrent sur la lande. Il fait jour, braves gens. Éveillez-vous. Le lendemain, comme par miracle,
Le soleil brillait de mille feux. Maintenant, on est demain. Même lieu, pas même heure. Et on se mit à frémir. Nous n'étions pas seuls. Nous n'étions plus dans notre coin. Le mur fut oublié. Nous avons traversé cette source lumineuse. Nous nous sommes regardés intensément, puis serrés longuement dans les bras l'un de l'autre. Quelqu'un a dit « Aimez-vous les uns les autres ?» On devrait l'écouter. Quand je lis, je vis l'histoire. Je la vis. Je suis. Non, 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 non. Ok, nous suis. Il n'y a plus chacun. Il n'y a plus qu'un tas. Il suffit d'un courant d'air. Tout repartira. Les mots des uns, des autres, de moi, alors de toi. C'est cela qui a tout changé. À partir d'aujourd'hui, je ne veux donc plus dire je, mais nous. Alors, d'un entrain fébrile et ardent, chacun sortit de son coin. De son coin. Traversant les anciennes frontières, saluant les nôtres, oubliés de nous-mêmes. De nous-mêmes. Reprenant un pèlerinage ancestral, cheminant au-delà des anciennes frayeurs. Des anciennes frayeurs. Entrelaçant un sang autrefois écartelé. Pas savoir combien de temps encore à venir. Ah bon? Saisir le temps d'un instant, cette respiration pure. Ah bon? Dans un émoi synchrone, prendre un détour et voir ce qu'il se passe. Ouais! Se parler, se regarder, se toucher, partager un repas, rire, jouer dans les jardins, ou autour d'une table, rencontrer des corps à caresser, à aimer, jouer ensemble. Ensemble contre l'adversité. Nous étions insouciants, bronzés et ivres de moments partagés jusqu'à la lie, avec pour seule envie le plaisir de vivre. Toi, la vie, je vais te pomper à m'en faire exploser la poumonnerie. Ensemble,
avide de plonger à corps perdu dans ce bouillon de bonheur brut. Serrés les uns contre les autres, nous étions les rois des câlins et des folles embrassades, des gestes, des gestis, des tourbillons de rire et de bulles. En ce clair matin d'automne, les regards se croisent, et les yeux se sourient, encore un peu de loin. Alors nous apparûmes au milieu d'une usine à idées. Nous étions ensemble pour la première fois de notre vie. Aussi, nous prîmes la décision de fonder une ville en mélangeant toutes nos différences. Chacun décida qu'il ferait quelque chose d'important. Moi, j'embrasserai tous les oiseaux du monde. Moi, je partagerai ma connaissance du mouvement. Moi, je distribuerai du bien-être à tous les autres. À tous niveaux. Moi, j'offrirai un royaume à tous les sans-abri. Un royaume. Moi, je lèguerai mon savoir aux générations futures. Je lèguerai mon savoir aux générations futures. Ensemble, nous irons plus loin. Fort de nos chagrins. Rapidement, l'alcool coule à flot et les esprits s'encanaillent. Les langues se délient. Ça, c'est bien. Entre apéritifs et embrassades, rire et chants, je retrouve ainsi toute la fraternité et la simplicité de cet univers d'antan où chacun se préoccupait tout autant de lui que du groupe. C'est ça le problème. Mais oui. On voit des visages inconnus qui se réchauffent d'un sourire, se soutiennent d'un regard entendu. Quand, quelques jours plus tôt, trop pressés, nous ne prenions pas même la peine de lever la tête pour gratifier le voisin d'un bonjour. Ou la caissière d'un merci. L'autre, avec un grand A, qui était souvent un rival, un ennemi, un inconnu, un lointain, un je ne sais qui, est devenu un complice, un ami, un proche. Nous nous mêlons avec douceur, avec tendresse, on nous mélange, on nous agite. Nous nous mêlons avec douceur, avec tendresse, avec tendresse, on nous agite. Nous nous mêlons avec douceur, avec tendresse, on nous mélange avec douceur. Promener, encore et toujours, mon regard de môme, ébloui par ces autres fois. Baguenauder sans fin, les pieds engalochés dans les rues et les îles de mon enfance. Et nous retrouvons ensuite, autour d'un repas, nos amis. Chez toi? Chez moi? Chez eux. Sans oublier les plus fatigués et courageux d'entre nous. Une belle gorgée, ça fait une belle gorgée. Il y a des cris dedans. Il y a de la vie dedans. Dedans bat son plein. Le cœur pompe à tout va. Il n'y a plus de silence. Ni dehors, ni dedans. Plus de vide dehors. Plus de silence. Ni dehors, ni dedans. Oui, un jour, tout le monde, mais vraiment tout le monde, a chanté et dansé. Un jour, les frontières sur Terre se sont volatilisées. Et les hommes se sont retrouvés. Chacun apportant quelque chose pour le grand banquet. Et les mamas ont alors préparé avec cœur un repas de partage. Un jour, la gentillesse s'est répandue partout sur le monde. Comme la lumière, la bonté était partout. C'était... Waouh! Nous disions oui à tout.
venant au monde, nous avions le goût de la douceur et faim de vivre. La solitude avait disparu. Le ciel était en fleurs. Le ciel était parfait. J'avais la sensation que quelque chose de sublime et d'impalpable nous entourait comme une sensation de présence. Je n'oublierai jamais ces semaines hors du temps à parler de nos rêves, de nos peurs, entre inconnus. Sans savoir comment ce qui m'arrivait, je laissais ma vie s'engager dans de nouvelles aventures où je ne serai plus jamais seule, où je n'aurai plus besoin de ce masque que j'avais porté jusqu'à là et où la vie se renouvellerait pour bâtir un nouvel avenir à tous les hommes. Un immense sourire s'afficha sur son visage. La lumière de sa peau est bien supérieure à ce que me révélait l'écran. Te voilà, de chair et d'os. Cela me donne le vertige. Ton regard me réchauffe. J'ai froid depuis si longtemps. Pour le restant, tu restes de ma vie. Rien ne sera plus comme avant. Reste éternellement, beau, élégant, charmant, habile, amoureusement, à tout jamais. Et dans la petite ville la plus proche, la population s'était rassemblée. Les drapeaux s'agitaient à bout de bras, aux fenêtres, aux branches des arbres. Les femmes pleuraient de joie, quelques-unes hurlaient de bonheur. Mon père disait qu'il y avait quelque chose au-dessus de nous. Il pensait que nos ancêtres ou des êtres de lumière nous protégeaient et nous guidaient sans dire mot. Nous sommes restés ensemble toute la nuit à danser dans la rue. De quoi demain sera fait? Je me parle à moi-même. J'offre le secours. C'est la vie qui se chargera de nous mettre ensemble. Être ensemble, c'est dire ce qu'on pense. Se méfier de l'uniformité. On oublie nos différends. On fait cause commune. On devient alchimiste. On invente l'antidote. Doigté d'apprenante à l'âme bourgeonnante. Nous voilà tous embarqués dans la même galère, tous solitaires, mais tous solidaires. Faut-il que le monde tremble pour vivre ensemble? Chacun vivait dans son coin dans cette nuit inédite. Et puis quelque chose est arrivé. Et nous étions ensemble curieusement. Marcher, avancer, inventer, créer, recréer, imaginer, rêver. Nous étions là, saisis, ravis. Un beau silence. Et après? Il ne demeure qu'une chose au-delà de notre corps tout entier. L'amour que nous avons porté aux autres. À soi et au monde. Et l'espérance que la lumière et la beauté du monde videront pour toujours le vilain de nos veines. On n'a jamais autant mesuré l'importance de mettre un pied devant l'autre. Toujours écrire le mot amour avec un grand A. C'est ainsi que la rivière n'a pas ravalé sa source. Je trouve cela magnifique de voir ce dont l'homme est capable.
C'est ainsi que la rivière n'a pas